Friendsong norok saijaman o sengsarni jotoni sai bolong kotor bobo bo tuimao jotoni sai tui kebangkok tai prithibini phus bobono hinjak phaidi hake aborokno kahamke saimanna bagui video nailaisino South America o kotor ni sai taibo kotor bolong engkha Amazon bolong o bolong tormani total area ke 6.7 million square kilometer abo chini ha India kanibe baksa toro o bolong no sengsarni jotoni sai kotor kuk bolong a bolong South America ni kaisuku haktor eba noita desho khobjagui tongo aboni bisingo Brazil o simino 60% Peru o 13% Colombia o 10% tai 17% hinke Venezuela Ecuador Bolivia Guyana Suriname tai Foresi Guyana o khobjago asik bolong kotor mani bagui oro bufangwa phangrokbo belaino kobang tai kobo kubung ha sakani je oxygen manmani bisingo o bolongo no 20% oxygen mano aboni bagui Amazon bolong no prithibini phus nei henjago Amazon bolong sudu kotor simia bufangwa phang tei bolongni mani rokbo oro belaino kobang tongo oro 40,000 pot bufang 1300 pot toksa toktui 3000 pot tini a 427 pot biayabrui khatei himnajat 378 pot makhogoi himnajat 428 pot tuyobo tai hakungobo tongnajat 45 লক্ষ pot yongsakuksa tongo aboni logi tongo oro jaguar musa current shock khlainajat electric fish borok thangni bahan chanajat piranha a biz gnang yongla darfrog sibuk kotor anaconda aborok o bolongo tongo abono karenyo oro 1500 pot jat ketalni tok rutugui mankha aboni bisingo jotoni sai naithokuk tok ungkha mekau tok Amazon kaisa tui kutungni tuisa tongo a tui 93 degree celsius jora tungo a tuyo asuk kutungni bagui aro arok tongui manya aroni gana gini ni borokrok a tuyo kebo tukuya tamani bagui a tui asuk tungui phai aboni karon scientist rokbo rotogui kariui manya kho o sengsarni jotoni sai kotor khum o Amazon no tongo a khumni bumung Rafflesia arnoldi o khum tormani hinke 3.5 foot engo tai o khum barsa khilikmani hinke 11 kg engo oroni tai kaisa naithothok khum mungkha Victoria Amazonia England ni Maharani Victoria ni mungui o khumni bumung narakjakha o khum tuyo tongnai poddo khumni jat khobjago oboni belai asike kotor khoroksa borok belai lai sawono kasawi tongui mano Amazon ni jotoni sai kotor tuima engkha Amazon tuima o tuima lokmani o sengsarni second kolok tuima tai tuibangmani hinke o Amazon tuima no sengsarni jotoni sai tui kobang o tuimao sa sai eba 1000 ta se tuisa phaiei palai phayo o amsayo tongnai borokrok rungbai khlaiei o tuima tui thangla su khlailayo Amazon bolongo tabuk phano agini molni hai mui kuthung chanai borokrok tongo aborokno bolong manusyo hinke norok sinikugane oro abhai borokrok kai basi eba 50 ta suk jatni manushurok tongo a borokrok tabuk phano bolongni waksa toksa musei mosokrok sikar khlai chai tongkho Amazon bolongo huja kaisa town eba sohor tongo a town ni bumung Eldorado a town ni je manui khini rok nok hugrok bebak no rangchak baimang senamjak a town no ksarok khobui guri uino bwrui sipai rok mrugui tongo a kogrok Greek ni puranik kahini o swijak tongo a kahini no puitu sawi Portuguese Spanish tai French rok a Eldorado town no rutugna bagui Amazon ni bolong kuthugo thanglayo aro thangui baksaba lama koroi tai nogo sokaya ngui thango baksaba sibuk kotor bai monogoi khibejago baksaba bolong manushurok bai romoi narakjago baksakhe yak buksa nogo kifili phayo tabuk phano rangchakni shohor Eldorado town no kebo phano rutugui manyakho Friendsong norokle tamo wansok Greek ni puranik kahini o swijak rangchakni shohor Eldorado town soi tera tongna paithago norokno belai no hambai video paisogui naitongmani bagui tinini bagui asuk nong situng jotono no hor kaham